Tēnā koutou e te whānau. Ko Fintan Greggains ahau. Nō Ingarangi, nō Airani ōku tipuna. E mihi ana ki a koutou, nō reira, tēnā koutou katoa. He ātaahua e tēnei rā. He karakia tēnei e hāngai ana he mihi nui ki te taiao. Kia tau nā manaakitanga, ātimia ngaro ki runga ki tēnā, ki tēnā o mātou. Kia hua te mākehikehi, kia toi te kupu, kia toi te whenua, kia toi te mana, kia toi te reo, kia toi te hauora o tēnā, o tēnā o tātou. Kia tuturu, whakamaua, kia tina, tina. Haumi e, hui e, tāiki e.